Minyak lah Pak. Tawar. Mai chalayo mai. Ugilale na no. Ha? Ugilale na no. Mai chalayo. Auna kan mo live mo diya. Ini apliko. Kapan ni takut teh bukuk song. Seng tabuk. Hungo seng pani sagoni nongkol lai mane. Pani sagoni nongkorei seng lama boto himlai mang phayei. Seng tabuk noagang jat bazaro sokpaika. Engke oroni lokoro pelai hamjagai. Mai khopsa chana ne bagai. Seno joto no ready klarika. Engke a mai khopsa chawi. Seng tabuk nongkol lai nai. Kun tabuk ke mai chana ni joraba. Mai chalai tongo yang dara song. Mai bok lai tongo. Nadi omono seng dino paisa paini chawai dofani samung klalai tongo sini borong kana chini char David Mura Singh bini toidul Mumbai chini pedal yatra Agartala to Delhi aro je sobano manjuwai telangna bagai sini manthai rokno sana ni bagai je sobao ongkhorjak sakno ya pore sini borong kana David Mura Singh bono Pan kelai tebo, subana ni bagai, sini all lukurok, dino paisa maisa winai, sodo pani bagai soba nongkolai tongo, nai di yang sini bukuk song, mai khopsa salai tongja jabo, pungni simi borok de him phalai mane, omni bagai ang do pharokno sanamo sungman ingkai, joto tiprasa, je subai meya. Jara logiri meya borok no nogo tongoi jani ja matai jani ja asamano suri tongna ne bagai jotono no koijawo tamni himba chini borong bana chini sar David Mura Singh ni yakung te bini sori belaike week nani thangai tongo aboni bagai norok ni surimung norok ni khulumung norok ni diai mung phan nango bini sakawo aboni bagai joto tipra sarokno omono koyo nogo tong tei phano kisa prayer khaijabai di pratna khaijabai di hinai jotono no koyo.